Amemba ba Mitheru Culture ni bameneretie umaramari buria bukoneka maturene, bakiuga ari ba mwanake babati guciebania na ucore bwa kiwendo na kurunendi barombete aciari kwaria nthuki mbithi kenda kwerekania mitugo na kinya untu iria ucokera umberene. Martin Mugambi na ndeto ii. Gikundi kia untwire bwa Mumuthambi kia Mitheru gikiugaga gagikugeria bura kumbikana gucokia untwire bwa Mumuthambi. Bariuga matura ai mathukire na kuthukana buru nontu bwa mikarire ya ana na nkinya nthuke imbithi. Ciarirwe na nthaka cietu itikwenda kuruta wira inoga. Mwari ona, ariona muthaka ekirite rasta akamenya, "Ah, au nkugwira, mbeca ciiku?" Arumwe bibute ri, akauga, "Ah, muthenya uguconga." Wamethira barabarani ri, bagwatanite ituro ri, wi muciari, urigeria gukuruka ukauria, "Ni ni ngukuruka ii? Kana niwe ngukurukia?" Ukarigwa ukamba kurungama ugeciria. Wauga umucamura, ukauga, "Nontu mwana uyu nawe ti waku." Ni kwathukire. Uricamura mwana wene, wirwa ngo kumuroga, ngo kumuruthira, mauntu maingi makakumira. Riu ugikira mauntu mau, ni ukonaga nthuki mbithi ikuura. Kwogu tui turi aciari ri, kana turi Mitheru Culture, turiuga atiri, mwana ni abewe wira na ni etikire kunoga. Gikundi giki kiriuga matuguni ari barikethua na akuru bara baragia na tunyamu, nabo ekuru bara baumaumire bauririte kiri nthaka imbithi. Tuniu ndi mwari twagendaga ndanji na uti muthaka andungamagia. Twarara kwina ndanji tukenuka. Riu gacucu gakwa karia kanini ndi nako, gagakuthi gakagurirwa ngumu. Ngakera gacucu gagurirwa ngumu umenye ukariba, na wariba, wajiara ntikugwatira. Batigatutagire aana banini, ni bautagire chai ciao. Riu bukaba gwitukana. Ari barikire akuru, akuru, nthaka nacio irikire agekuru bakuru. Kwogu riu ni batige nteto ii. Nteto iu ti mbega niuntu ni kwaganira nthoni. Mwana amamite na ng'ina na noo muciere. Na ithe nwe akamama na mwana wae. Kuu ni kwaganira nthoni. Bakiongera bariuga aciari babatiri kwinyiria mono mono iguru ria mitugo na nkinya mikarire ya aana. Ta mono mono ni tukari kuraithiria, tugacoka ki uturo bwetu. Twana ga kabici ni kaurire. Kaana ga kabici gationaga njira ya kuthi. Nontu twari kuraithia kaana ga kabici ko, taani ndi ithe riu nkarige kaana nigetikitie ng'ina nkuruki ya ithe. Nontu ni nkari gukuba nteto, kagakunduka gakari ng'ina. Riu kari ng'ina, nteto cia, nio bukwona riu kunangwa, maguru kuku ciari ikunangwa. Nontu riu nite mukaro, mwari onu wamwira tigana na uria ungi, atitikira. Akiraithiria muthaka, ona muthaka na kabeca, ang'arite kuthara mbeca. Atura ri, ntigira uu maitu niarambiririe kana juju. Ukauragua keri mbi ukwenda. Ni mbi yaku ndi nayo. Ndakinya au riu niu noka ngakira, nontu guti bu nkarura. Barikiritie na kuuria atongoria ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kubagwatira na mono mono kugwatira untwire bwao. Indi kwi maromba nkwenda kumuromba. Eta Karekwa Mbiuki, Susan Ngugi wa Mwindu, Gitonga wa Murugara, Pato Munene, na bagwatiritwe ni Muthomi Njuki, na uu tumwitaga atia uu mutigari, uu seneta, Katabia, Mubaya. Riu Gataya uu, Gataya uu, please, tafadhali, ni bagerie guturaira Anyidi, twi Anyidi. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mwami.